Voilà, an do wäre mer da bei enger weider Episode vun Splatoon 2, de véierte Part. D'Verbesserung vun der Spillerlebnis goufen optiméiert. Dat hutt Dir elo gesinn, Versioun 1.1.2 hu mer elo. An jo, fir de Rescht, kuckt um Internetsite. Déi Këscht ass ze kleng, fir do weider Updates ze bréngen. Voilà. Mir kucken eis elo un, jo, Standardkämpf. Also ech wäert elo probéieren ab und zu esou dann opzehuelen, andeems ech e bësse ronderëm täisselen, e bëssen hei, e bëssen do iech weisen. An et ass eben elo heimadder de kloe Beweis, et gi elo schonn Updates gemaach. Et ass leschte Kéier während dem Release-Deeg ass och e Pinselche erauskomm nodréiglech als Waff. Erkläert sech och eent, eent, zwee, wéi mer esou, wa se scho esouwäit sinn. Mee si buffen an nerfen erëm d'Waffen alles oder soss Saachen. Dat se d'Maps alles eraushuelen. Ech wäert hei och dat verlinken an Zukunft. Ech si lo spontan heem komm, et ass kee Mënsch doheem. Dofir notzen ech do de Moment fir dann eng Kéier erëm séier ze opzehuelen. Also mir trëppelen hei erëm schéi gemittlech ronderëm. Dir mierkt also hei, Kënschtler sinn ënnerwee. Si meng Géigner vläch. Also mir si scho Level 9 mëttlerweil. Ech kucke just eng Kéier hei. Jo, déi ass zou. D'Bär GmbH hunn ech och e bëssen Erfahrung gesammelt elo iwwer déi lescht Woch. De Release war lescht Woch de Freiden an ech huelen dat Freiden elo hei op an de Sonnden respektiv Méinde misst der dee Part hei kréien. Voilà, mir ginn elo an de Story-Modus. Den éischte Level vun der zweeter Welt maachen. Do ass e bëssen eppes ze maachen. Also nach an der Welt eent hunn ech mech beim Eric informéiert, deen ass jo méi aggressiv do erugaang fir Let's Plays ze maachen. Mee ech hunn nach an der Welt eent eppes Wichteges vergiess, wat, bon, wichteg ass gutt gesot. Ech kucken eng Kéier, jo, et ass heihinner. Ass net, dass déi dote Säit, voilà. Well ech mengen, et war nach e Fësch, deen een do konnt sammelen. A wéi mer wëssen, déi Fëscher ginn mat der Zäit wichteg. Voilà, vläicht emol esou maachen. Also da mierkt der och hei eng Kéier, elo huet dat Ganzt Reset. D'lescht Kéier hu mer jo alles matenee gesinn, well ech do 4 Folge matenee konnt ophuelen. Voilà, déi do Këscht ass et. Déi hu mer net fonnt gehat selwer, mir hunn der net gesicht gehat. Awer kréie mer ee fënnefte Fësch, deen menger Meenung no gäert wichteg sinn. Sou, ech kucke lo vläicht elo mol nach hei eng Kéier déi Challenge do ze maachen. Ah, déi kréie mer net hin. Dofir ass déi Waff einfach ze lues, géif ech mol behaapten. Wou war elo scho méi hei fir eriwwer ze moven? Do, voilà. An ginn eng Kéier an de Menü. Mir wierken hei also Zone 1, Zone 2 ass déi nächst. Saupfnap Saugnapfausguck. Tentakelvorposten hu mer jo also gemeeschtert. An hei ass och, gesäit een da wou alles markéiert ass, Übersicht. Kann ee mat virun de Waffe maachen. Dat wäert ech offline e bësse maachen. Mat de Beschtzäiten. Schrëftrollen hu mer jo och, wéi gesot, alles. Challenge. A fir de Rescht, oh do kann ee souguer erofkucken. Gi mer elo an déi nächst Welt. Mir hunn dann elo de Level 4 ze maachen, stëmmt. Ok, véierte Part, véierte Level, dat mécht Sënn. Voilà, mir sprangen also do eriwwer, dat hu se dann aneschters gemaach, jo. Loading Screen. Net schlecht, Nintendo, net schlecht. Dir, dir bilt iech heiansdo virun. Sauknaff Ausguck, ok. Der mierkt also, vum Schwieregkeetslevel gëtt e bësse méi schwiereg, fir d'Levels emol erëm ze fannen. 6 Levels erwaarden eis hei. Kommen ech do eriwwer? Ja, kommen ech eriwwer. Voilà, hei. Do war soss näischt méi. Kommen ech do sou? Jep, war wahrscheinlech net sou geduecht. Mee mir entdecken dann, uff, mir entdecken e bëssel emol d'Welt haut. Ech kritt dat ass zwar e méi laange Part. Ausser mir, wow, mir fannen direkt de véierten hei. Oktospeier mit Vorgabe von Arti. Okay. Mir kucken eis dat direkt un an da kucke mir herno d'Levels nach fräizeschalten, dann ass dëse Part méi laang. A fir déi nächst Parts hunn ech ebe wëlles, dat ech heiansdo och online 3 Minutte bäifügen, wann et elo wierklech esou en 10 Minutte Part gëtt. Ok. Huel nëmmen dat heite, esou kanns de net State sammelen. Ok. Den Helderoller versprëtzt mam ZR, jo dat ass jo normal. Mhm. Dat heescht mir maachen haut mam Roller ee Level. Voilà, okay. Also dat ass eben komplett nei, hat mer als Platoon net. Du hues mat enger Waff de ganze Story-Modus duerchgespillt. Fannen ech och éierlech gesot besser. Oh, oh, wou sprange mer da do hin? Ah, muss mer e bësse mam Roller eens ginn hei. Ech menge soss ass do näischt ze fannen. Wow, okay. Ja, dat geet mam One-Hitten. Ech hu mam Roller nach net sou vill prezis gespillt, well ech och wierklech an den Online-Modi gaang sinn. An ech hunn do d'Standard Waff och just geholl, muss ech soen. Ech hat nach net d'Motivatioun fir do vill virun ze spillen. Aha. Voilà, do ass de Fësch. Ech hu mer et scho geduecht. Dat heescht, mir just nach déi Schriftroll erëm ze fannen. Dir mierkt och, wéi dat hei viru geet. Ech kucken alles, mee voilà, dat hat mer da mol geweecht hott. Äh, ech hunn eppes gesinn, dat wollt ech net gesinn, ganz éierlech. Holy shit, an hei. Voilà, okay. Interessant, interessant, interessant. So wäert mer drop kommen. Jupp, kann man och. Octopods. Holy shit, déi hunn sech... Ah, so Loftballon, okay, ech wollt scho soen, well déi waren an der Zäit méi schwaach. Oh, déi Loftballon erëm, si mer erëm dru gescheitert. Kann ech do fierwen? Jep, kann ech. Ass eppes Neies fir mech, och fir sou Story. Voilà, ech trauen der Saach net, fir déi Schriftrolle net ze fannen. So, mir kommen och do erëm laggy erop. Okay. Holy shit. Ah, déi do hunn se geupdate. Octopods, oder wéi se elo geheescht. Mhm. Voilà, do kréie mer erëm eng nei Weste. Mir kucke virun. Äh, wat kann ech soss erzielen? Mir hate jo elo de Gaming Café och. Hëlleft dat do? Jo. Domadder killen ass jo cool. Also dat ass dann och en neie Feature. Lol, huet dee e klengen Job gemaach. One-Hitten a mam Roller geet och, also am Offline-Modus. Äh, Gaming-Café-Erfahrung kann ech och haut uschwätzen. Mir hate wierklech ähm, Flemm krut. Am Sënn vun offline kann ee rëm net zesumme spillen. An et muss een sech eben mam Handy-Hotspot zu Koplescht hisetzen, fir mateneen ze spillen sur place. Wow, Oktospeier. Okay, dat ass interessant. Déi Leit och just ëmmer déi nämlecht Plaz. Da muss man e bëssen üben. Voilà, dat do geet och. Muss man eis mol net dohinner woen. Soss eben vum Gaming Café, d'Leit konnten et untesten, d'Leit waren deelweis begeeschtert bis op eng Partie Leit. Okay. Ech hoffen mol dat do. Komm ech hei sou erop? Ja, komm ech. Wat fir eng Spezialwaff ass dat do? Spezialwaffe. Ah, déi hu mer eis op Lëtzebuergesch gesot versemmelt. Jep, déi hu mer komplett. So. Okay. Do ass eng Weste, déi gefält mer. An ech ahnen, datt een do muss erofgoen. Ech setze mech elo mol einfach hei erop. Mal kucken eis d'Saach un, ob mer net do eppes Ech wosst et. Gutt gemaach Nintendo, just net gutt genuch fir een agespilltene Let's Player. Sou. Hm. Jo, Gaming Café méisseg, domat ass et ausgeschloss, dat mir do online äh, offline Turnéiere maachen. Vu Videogames LU respektiv vum Team Lëtzebuerg. Mir hate jo wéini e Call, wou d'DBU-Community sech deen anstatt iwwer se d'Gameland organiséiert haten, en Interview, Metzplay huet dat gutt kommentéiert, just si, ech weess net, du méchs en DBU-Interview an du schwätz ëmmer iwwer eng gesamt Fighting-Community, dat ass fir mech en Zeechen, als Community bass de awer e bësse schwaach. Mee bon, déi kleng Pointe hunn ech hei missen och am Part maachen. Okay, Checkpoint. Voilà, dat war e bësse méi schif gaangen, sollt net sou goen. Mee soss, d'Spill, et gëtt gespillt bei TL. Ja, ass näischt. Okay, war just eng Finte. Voilà. Ähm, ech selwer sinn awer e bëssen zeréckhalend vu Splatoon. Ech hunn mech elo a Mario Kart méi verkuckt. So. Also los muss man auf den Mann gekommen sind, ne? Das war schon. Okay. Ja, den Elektro ist noch drin. Also ihr merkt Blind Let's Plays versus Let's Plays, die ich äh, mit Kapp a Schwanz uginn. Ah, fuck. Also de Level gefällt mer, well ech eben déi do nach net kennegeléiert hunn. Déi si elo déi éischt Kéier a Splatoon disponibel. Oh shit, dat geet och. Dat ass cool. Ech mengen dann misst de Level awer fäerdeg sinn. Äh, mir si bei 11 Minutten. Dann hunn ech nach genuch Zäit fir dat do. Gutt, ähm, soss eben ze erzielen. D'nächst Splatfest wäert och geschwënn eng Kéier annoncéiert ginn, wäert ech dann och ophuelen. An äh, de Projet kënnt zwee bis dräimol an der Woch eraus. Hänkt wierklech dovun of, wéini ech meng Rauer heem hunn a wéini net. Sou, mir kucken eis d'Schrëftroll nach un. Looss mech mal Waffelogbuch schauen. Ganz gutt, mat deenen Date léisst sech eppes ufänken. Ech si mer sécher, mir wäerten nach interessant Date fir des Waff liwweren. Wat mer méi Date sammelen, dat et sou schneller lande se an der Offer. Vill Gléck weiderhin also. Ah, mir hunn d'Hellenrollerwaffen da lo erhal. Okay, an dann kann elo in-game se wiesselen. Äh, an ech ka se verbesseren, ja. Ah, da kucke mer eis nach d'Schréffroll an. Eng Uleitung zum Opbau vun engem eegene Foodtruck. Äh, se gesäit ganz recht nei aus. Do muss een an der Nähe mat der Friteuse hantéiert hunn. D'Pabeier ass voller Fett. Dann ass dat dat eng Referenz op déi Frittebud, nennen ech se mol einfach, och an der Ënneschtad vun Inkopolis Platz. Ah, du stees elo erëm hei. Cool. Dat dat Stalker Catty, et geet iwwerall mat. An den Erik huet net gär, wann ech dat do man. Ech man trotzdem. Ech léise lo nach e bëssen hei d'Welten op. Also mir hunn do den Naart fonnt. Okay. Do kann ech net afierwen, dat ass e bësse blöd. An äh, ech hoffen iech gefält de Format weiderhin. Et ass alt äh, der, déi éischt Kéier quasi, wou der e Spill mat mir kënnt entdecken, simultan. Voilà, dat kréie mer hin. Okay, dat kréie mer net hin. Wieso och ëmmer. So. Kann ech hei och sou erop fir Level fräizeschalten, wann ech gelift. So, voilà, Level 5, wann ech gelift nach fir nächst Kéier. Level 5, okay. Kann ech... Ja, déi wollt ech erëm zréck, well déi do aner geet mer awer op d'Schlappen iergendswéi. Okay, mir maache mol fir d'éischt dat do Rätsel nach. Okay, et ass nach duergaangen an wow. Ech gesinn, dat do gëtt ganz schwiereg. Dat ech mol vläit misst éischtens afierwen, ne? Ah, richteg plazéieren. Wou ass dat elo? Oh shit.